Club Junta, building better Africa. Amalawi, ine kunama sindimatha. Ineyo kuwauza Amalawi chinthu, mawa nkuona kukhala chosemphana, chimenezo sindimafuna. Ndimafuna zimene ndawauza Amalawi zikhale zoona zokhazokha, zothyakuka, zakupsa, zolondola komanso zopereka chilimbikitso. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa lapamsonkho. Muli bwanji nonse kwina kulikonse kumene muli, Amalawi anzanga? Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri komanso yopatsa manyazi, zimene sizinachitike pomwe mbiri ya dziko lapansi chilengedwere dziko lino ndi mwino wake Namalenga, kuti purezidenti wathunthu, purezidenti amene anasankhidwa ndi Amalawi ndi chikhulupiriro chonse kuti atitsogolera, komanso amene analumbira kuti adzayankhula zoona zokhazokha ndi kuchita choona chokhazokha pamaso pa Amalawi, ndi kulumbira ndithu atagwira Baibulo, lero akupezeka kuti akubweza statement imene anayankhula iye, imene amayitcha kuti SONA, amati State of chanichani kaya chanichani uko kaya Nations, uthenga umene uchokera kwa mtsogoleri kupereka ku mtundu wa dziko, nkukhala kuti uthenga uja ndi wabodza ku mtundu wa dziko. Lero president akubwera ku Nyumba ya Malamulo kumanena kuti achotsa statement imene anayankhula pa SONA yake. Akuluakulu, tamaganizani zona zimene zizi ndi zoti tili ndi mtsogoleri? 3 3 4 4 days ago ndinenena kuti mdziko muno tilibe mtsogoleri, mdziko muno tilibe president. Ndinayankhula zimenezo. Lerotu ndizi zayamba kubwera poyera, zayamba kuphulika poyera. President wathunthu ndithu, wathunthu, walungalunga, solumala, walungalunga, sanadwalepo misala, koma ngwalungalunga, akanene kuti ndikubweza statement yanga ya SONA, ndikuchotsamo zina zimene ndinayankhula. Achotsamo bwanji? Amamuyikira moyo ndani? Iyeyo ngwakhungu, ngosaona. Nthawi ndimakumbukira mbuyo mu malemu Saulos Chilima akupangidwa interview ka panali pa Zodiak, ananena kuti umatha kukhala ti ndiwe mtsogoleri wabwinobwino, wa nzeru zake, wodziwa, koma amene akuzungulira, amene amakupangitsa kuti uzipanga zinthu zosemphana ndi zimene iweyo umafuna. Malemu Chilima anamfunsa mtolankhani wamkazi kuti iwo akuzungulirawo azikupanga zimenezi iweyo mutu wako utasamuka kapena ulipompa. Anafunsa funso limenelo malemu Chilima pa interview yake. Komano izi zizaonetsa kuti apresident athu mutu wawo wasamuka. Mwina alipo wawachotsa mutu wawo nkutenga mutu wa chizidezide ndikuyika pamutu pawo kuti aziyenda nawo, chifukwa munthu sunganene kuti ndikuchotsamo zinazi ndiye ndikonzaso. Apapa nchachidziwikire tinene kuti statement imene anatulusa president potsegulira Nyumba ya Malamulo, zonse zija sizinali zoona, zinali zabodza, chifukwa Amalawi achita discover okha. Ena anakaona kumene ankati tamanga nyumba, tapanga complete ku Nsanje, kulibeko nyumba, kuli ma foundation okha. Kuphalombe tamanga chakuti, kulibeko lo chimodzi. Kwakuti ndiye kuti sizoona, amangolemba za mutu. Ndimati ndipemphe Nyumba ya Malamulo mosogozedwa ndi mayi Catherine Gotani Hara kuti tsekani parliament kuti mudikirenso zimene apresident angakafoto, angakalembe ndi kuzapanga deliver pa parliament imene ikubwera kutsogoloyo. Koma iyi with effect immediate, amayi Gotani Hara, mutseke parliament. Ma MP wa, aphungu a Nyumba ya Malamulo, alibe zoti angakambirane, chifukwa state president walephera kupanga deliver message kwa Malawi yoti aphungu akambirane pokonza ndi kuonanso zitukuko za dziko lino. There is no way kuzikakamiza kuti aphungu a Nyumba ya Malamulo azikhalabe ku Nyumba ya Malamulo, aziononga ndalama za Malawi, pamene zokambirana zimene akambirana zinali zabodza. Apresident eni akewo azichotsamo musona yawo, ndi aphunguwo chopitirira kuti azikambirana ku Nyumba ya Malamulo, azikambirana chani? Palibepo cha nzeru. Tikamanena kuti boma ilili lasokonezeka, anthu mumatsutsa. Tikamanena kuti anthu amene mukumapereka kaya mumati kaya ma private bill ndinu otumidwa, anthu ena amatsutsa. Izi zikuonetsa kuti otumidwa ndi ofoyira, otsegulira parliament ndi ofoyira, onse amene amamuthandiza president ndi ofoyira. Ndi chifukwa chake chilichonse chimene chikuchitika panopa chikukhala chofoyira. Ndimanena kuti Mulungu akakuchokera pamaso pako, zimene umapanga iweyo umapanga ngati sindi iweyo, umakhala ngati kuti ena ake akukugwiritsa ntchito imene iweyo sukudziwa kuti anthu ena akundigwiritsa ntchito. Boma ilili lataya direction. Anthu amene munapita ku South Africa mundivomereza, ukakhala kuti ukupita msewu umene ukusemphana ndi umenewo ukupita, kapena ndineti waphonya msewu wako, watenga msewu wina, kuti ukatembenukenso it takes a long distance, chifukwa palibepo thani ya pompopompo. Umayenda mtunda mwina wa 15 to 20 kilometers kuti ukabwererenso ukapeze msewu wako umene umayenera kuti udutse. Ndiye apresident ndi boma lawo aphonya msewu umene anaonera kuutenga kuti akatifikise ku Kenani kuja. Atengano msewu oti tikupita no ku Rwanda. Ndiye kuti abwerere no tikatenge msewu wopita ku Kenani, nthawi yathera, chifukwa ayenda mtunda wautali mu wrong direction. Kwasalaku ndi masiku 189 days basi kuti tipange chisankho. Masiku tu, si miyeziso. Apapa sitikuwerenga chaka, ayi, sitikuwerenganso miyezi, ayi, tikuwerenga masiku 198 days. Mawa tikhala ndi 197 days kuti anthu aponye chisankho. Sizingatheke kuti apresident asinthe dziko lino likhale labwinobwino, likomera Malawi, tiyambe kuwakhulupirira ndi kuwapasanso mavoti. Nzosatheka, nthawi sili kumbali yawo. Kuti mukhulupirire zimene ndikunenazi kuti ndizoona, muone izi: munthu amene anakaononga magalimoto ma MP ena ku parliament, lero ali nawo pa mdipiti wa president. Lero akakhala nawonso limodzi ku Nkhata Bay, kumene apresident a dziko lino akukakhala nawo pamwambo wa anthu amene adafera dziko lino. Munthuyo ali pomwepo. Munthuyo ndi chigawenga. Munthuyo waononga mbiri ya dziko. Munthuyo waononga mbiri ya parliament. Munthuyo waononga mbiri ya president. Munthuyo yaononga mbiri ya achitetezo a dziko lino, chifukwa there's no way imene tinganene kuti achitetezo alipo pa gate ya parliament ndi kukalola chigawenga chikulowa mu parliament nkuyamba kumakaphulitsa, kumakaphwesa matayala amagalimoto ama MP, anthu opa amene timawati kuti ma honorable members of parliament. Ma honorable kuti ndi anthu olemekezeka. Iyeyo si olemekezeka, koma akudusa pompo ndi zida zake zoopsa zoonongera, koma a security, achitetezo kapena kuti apolisi ali pomwepo pa getipo. Sizati munthu amene iyi ndi wonongetsetsa, wakuononga. 1, anaononga chitetezo; 2, waononga parliament; 3, waononga magalimoto oyendera anthu olemekezeka; 4, munthuyo akuyendabe ndi Chimwendo Banda, amene ndi nduna, amene ananena kuti ineyo ndi ameneyo ndimatha mafia. Ameneyo ndi amene akuyenda naye. Pali boma apa? Pali dziko apa? Pali chitetezo apa? Palinso kuti anthu awa akulamula apa? Palibe. Tikamanena kuti apresident amakekathe Chakwera sakulamula dziko lino, akulamula ndi Chimwendo Banda, anthu simunakhulupirire. Tsopano pamene pakanakhala president kuti ndioganiza ndi anzeru zabwinobwino za umunthu, akanamuchosa chipompa cha pompa cha Chimwendo Banda unduna wake, komanso ndikumusinthanso udindo wake wa ku chipani, munthu wowononga. Koma mawu mwake akalimbana ndi Sosten Gwengwe. Mukuona pamenepo opposite, kutenga nsapato ya kumanzere nkuvala kumanja, nsapato ya kumanja nkuyika nkuvala muphazi la manzere ndikumayenda. Zimene zikuchitika mu boma ilili la MCP, ndimafuna ndiyankhule izi, Amalawi. Chikhulupiriro china chilichonse tilibenso zoti boma ilili lingadzalamulenso, palibe. Boma ilili ndi la mamafiya, boma ilili ndi la akatakwe. Chimene chinalakwika kwambiri, tinalakwitsa kusankha mtsogoleri wa mpingo, mbusa, kumuyika kuti akhale mtsogoleri wa dziko. Zimene zizi buku la Aheberi, Aheberi chapter 10 vesi ya 31, ananena kuti kugwa m'manja mwa Yehova Mulungu wa moyo nkoopsa. Ndi Achakwera adagwa m'manja mwa Yehova, zimene sizinawachitire ubwino, chifukwa iwo Mulungu adawapasa ntchito yotumikira. Baibulo limanena kuti ngati musankha kutumikira, mwasankha ntchito yabwino, koma munthu akhale oleza mtima, wachikondi, wamkazi mmodzi, oopa Mulungu, komanso ochereza alendo, osamalira bwino banja lake. Nawo Achakwera alephera kutisamalira ife Amalawi. Atafuna kukhala tate wa fuko kuti azisamalira Amalawi, koma Amalawi pano ali pa chipsinjo. Amalawi tikungoyenda ngati kuti opanda kholo. Tsopano aliyense akungopanga zake. Kuphalombe uku, dzana kuphalombe kwaotchedwa munthu, Kumigowi uku, munthuyo sichifukwa iye ndi wokubaya ni mbiri yake yomwe kwambiri akayesanabepo, koma zafika pothina zinthu kuti apapa pafikapa ndivulalisana, ndiphesana, nditani, kukaba tufodya m'munda, kaya ndi chinangwa, kaya ndi chani chimenecho, kuti mwina akagulisa, akagule chokudya. Mwatsoka nkugwidwa, anthu amotcha ndi matayala. Mene amabwera apolisi, achipatala kumutenga, kukafika kuchipatala sanalandiso treatment, munthu ndafera pano. Boma lake liti la Achakwera limeneli? Anthu akungopanga zimene angathe kuti mwina azipulumuse. Amalawi anzanga, ndinene izi kunena kuti bomali tinalifuna, tinalipasa mphamvu, tinalisankha, tinalivotera kuti mwina potengera ndi mmene amanenera muja kuti anthu azidya katatu, athesa umphawi, apeza kale fetereza mayiko akunja otsika mtengo, anthu azigula 4500 fetereza, zambirimbiri analonjeza, okalamba azilandira 60 60,000, mapasipoti atsika, nyumba zitsika mtengo, magesi azikhala aulere, free connection, madzi akhala free connection aulere. Analonjeza zambiri zimene akanatha kutipangira ngakhale 10 zokha, nkusiyaso mwina 10 zina zoti 5 years ina yamaliza, koma palibe ngakhale chimodzi chimene apanga. Ndimanena kuti MBC TV isiye kuonesa msewu umene tikupangiridwa mwaulere, mwa mphaso, nkumati Chakwera delivery. Ayi, msewu wa Mulilongwe umene akupanga a China ndi mphaso chabe. Tikufuna zitukuko zathu zimene boma ilili limalonjeza kuti litipangira. Azitionesa msewu wochokera pa Chingeni kupita ku Zomba, ationese msewu wochokera Salima Tanofu kupita ku Nkhotakota, ationese msewu wochokera mzinda wa Lilongwe, kuchokera kwa Biwi kupita kuzalewa kumakafika ku 23. Ationese umenewo kuti msewu ukuoneka bwanji. Asamabise iyayi, asamabise iyayi. Aa, tikufuna Amalawi aziona, azidziwa chilungamo. Lero akupita ku chigawo cha kumpoto kumene akukagwirako ntchito zina. Chakwera misewu yonse yowonongeka ayikwirakwira kuthira dothi kuti mwina azinena kuti Chakwera akupanga deliver. Akupala pano, apalapala maenje onse, akwirakwira. Kodi muzipala chifukwa kukupita mtsogoleri, kumati kunoko kukuchitika chitukuko? Amalawi anzanga, boma ili latikanika, latikanika. Tiye tivomereze kuti palibepo cha nzeru chimene chikuchitika, ayi, ndipo sizingathekenso. Awa alephera kuyenda ndi zigawenga, zawakanika. Zoona munthu mboma likulamula ali ndi asilikali, nkumakhalanso ndi zigawenga pompo, zoti izi zikumapha anthu, zikumazunza Amalawi, zikumazunza ma members of parliament, inu nkumazisunga zimenezija? Ndiye tizinena kuti anthuwa si amodzi. Ziwembu zimene zikuchitika zitsikamati akusogolera ndi anthu omwewa abomawa azitsutsa. Amalawi, tiye tisinthe boma. Masiku asala ochepa, 198 days ndi masiku ochepa kwambiri. Malawi asakhalanso chimodzimodzi. Tiye tigwirane manja, tiyimbe nyimbo ya fuko lathu kuti ndi mayi Malawi, tonse tizakhala anthu ogwirizana. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Mukhale ndi tsiku lopambana, pamene masana uno ndikupatsireninso kung'alula kwina sono, kuongola mafupa. Zulo timaphulisa zithupsa, masanawu tikhala tikuongola mafupa. Kango wa Malawi, mwana wa Nankhoma, baba.